Astagfirullah. Woi, sia ulah duhur wae, sia ke dieu sia ke handap, sia jurig. Ya teman-teman saya ceritakan ya. Wah, sia jurig nah. Di belakang saya ini ada sebuah pohon, ini pohon hutan. Ah, suara tuh. Ini hutan, pohon hutan. Kalau saya lihat sih seperti ini buah simalakama ini mah. Ini buah ini nih mah kayaknya. Buah derita, buah hati, buah apalah itulah ya. Buah jakun kali ini mah. Astagfirullahalazim, sia jurig.